Раҫҫей Федерацийӗнче 51 хутчен кайӑк-кӗшӗк грипӗ, 558 вырӑнта уртаракан чир, 116 хутчен сыснасен Африка чуми пулнине шута илнӗ. Ку кӑҫалхи 9 уйӑхри кӑтарту. Чӑваш Енре ку енпе мӗнле лару-тӑру пулнине Правительство ҫуртӗнчи ларура тишкерчӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре тӑватӑ тӑрӑхра уртаракан чир пулнине палӑртнӑ. Пӗр тӗслӗхре тискер чӗр чун, виҫҫӗшӗнче килти выльӑх ҫак амака ҫаклатнӑ. Уртаракан чире юлашки хут республикӑра юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Канаш районӗнче тупнӑ. Ҫӗнӗ Юнтапа ялӗнче пурӑнакан хӗрӳ линие килти йытти чирлени пирки шӑнкӑравласа пӗлтерет. Тӑватӑ ураллӑ тусӗ йӑшни 5 кун ҫитнӗ. Уйӑх маларах йыттӑн тилӗпе ҫыхӑну пулнӑ иккен. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе юпа уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен Канаш районӗнче карантин. Вӑл 2 уйӑха тӑсӑлать. Карантин тапхӑрӗнче йытӑсене, кушаксене ял тулашне кӑлармалла мар. Выльӑх-чӗрлӗхпе ҫыхӑннӑ нимӗнле курав та йӗркелеме юрамасть. Ҫӗнӗ Юнтапа ялӗнче пурӑнакансен 2 уйӑхлӑха тискер чӗр чун тытма сунара каясси, килти выльӑх-чӗрлӗхпе ҫула тухасси пирки манмалла. Республикӑри патшалӑх ветеринари службин ӗҫченӗсем паян чир вучахне пӗтерессипе амак чир малалла ан сарӑлтӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Килти выльӑха уртаракан чиртен вакцинацие тӳлевсӗр тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре 360 000 пуҫ выльӑха ку енпе укол тунӑ. Тискер чӗр чун пурӑнакан вырӑнсене утӑ уйӑхӗнче 26 000 доза апатпа пӗрле эмел хурса панӑ. Кайӑк-кӗшӗк грипӗ ан сарӑлтӑр тесе те республикӑра нумай ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал 9 уйӑхра 5421 кайӑк-кӗшӗке тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 5202-шӗ килтисем. Тӗпчев вӗҫен кайӑксен грипп ҫуккине кӑтартнӑ. Раҫҫейре кӑҫал сыснасен Африка чуми пуррине час-час шута илнӗ. Чӑваш Республикипе чикӗллӗ регионсенче те ку мура тупса палӑртнӑ. Тутар Республикипе Чулхула облаҫӗнче ку енпе лару-тӑру япӑхрах. Ҫак асӑрхануллӑрах пулмаллине кӑтартать. Патӑрьел, Елчӗк, Ҫӗрпӳ районӗсенчи пысӑк комплекссем патӗнче юлашки вӑхӑтра хир сыснисене курма пулать. Канашлӑва хутшӑнакансем тискер чӗр чунсен йышне тишкермеллине, кирлӗ пулсан вӗсене чакарассипе мероприятисем ирттермеллине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.